rekan-rekan teman-teman di luar sana. Oke, pada hari ini saya akan tunjukkan satu video berkenaan dengan pembuatan kue tradisional yang dinamakan kue penyaram. Oke, dan ini di depan ini sekarang ini adalah bahan-bahan untuk membuat penyaram ataupun kue tradisional tersebut. Yang pertama, kita di sini ada brown sugar ataupun kita boleh gunakan gula merah. Oke, seberat 450 gram. Oke, sini kita ada tepung gandum, kita boleh gunakan apa jenis tepung pun boleh, cap rama-rama boleh, oke, cap cangkar boleh, cap apapun boleh, yang penting dia tepung gandum. Oke, yang ini kita akan gunakan tepung gandum ini kita akan gunakan sebanyak 400 gram. Oke, nah seterusnya kita ada di sini tepung beras. Oke, cap flying man. Yang ini kita akan gunakan dalam 200 gram. Oke, kemudian seterusnya kita ada air di sini. Air ini dalam 600 ml. Oke, kita di sini ada garam juga. Kita gunakan garam dalam kita punya resep ini sebanyak 3 cubit. Oke, nanti saya akan tunjukkan cara-cara penggunaannya. Oke, sediakan bahan-bahan terlebih dahulu mengikut ukuran dan sukatan yang betul. Inilah dia campuran daripada kedua tepung tadi. Ini yaitu tepung beras di sini dalam ukuran 200 gram. Oke, yang di sini tepung gandum dalam sukatan 400 gram. Jadi kedua-duanya ada 600 gram. Oke, kita akan campurkan kedua tepung ini sebelum kita adukkan dengan air gula kita adukkan dahulu tepung ini menggunakan penyedap nasi ini. Oke, kita campurkan dia sehingga rata. Yang kita gunakan tadi. Oke, kita akan rebus gula merah ini bersama-sama dengan 3 cubit garam di sini. Oke, 3 cubit seperti ini. Oke, 3 cubit kita letak di atas ini. 1, 2, dan 3 cubit. Oke, lepas itu kita akan tuangkan dengan 600 ml air. Oke, 600 ml air kita akan tuangkan ke dalam ini. Oke, kita tuangkan begitu. Kemudian yang ini kita akan rebus. Oke, untuk menghancurkan gula tersebut tidak perlu mendidih, asalkan gula merah tersebut hancur, dan kita akan padamkan api dan kemudian kita akan sejukkan. Kita hanya perlu gunakan api yang kecil, kemudian kita akan kacau. Oke, untuk hancurkan gula ini. Oke, kita tidak mau gula ini hangus di permukaan bawah. Kita perlu kacau dia sehingga gula ini hancur. Oke, pastikan sudah tiada gula dia seperti ini. Ini masih ada. Oke, masih ada lagi gula di situ. Oke, kita akan kacau sehingga gula di dalam bekas ini hancur. Oke, kalau kamu tidak mempunyai bekas seperti ini, kamu juga boleh menggunakan cirit ataupun kuali biasa untuk menghancurkan gula ini. Sejuk, kita gunakan satu bekas berisi air yang sejuk, kemudian kita rendam bekas ini untuk menyejukkan kita punya air gula merah ini. Oke, sebelum kita gunakan untuk mengadun tepung kita. Oke, pastikan betul-betul sejuk supaya
tepung tidak akan bergumpal. Oke, kalau ia masih panas, nanti tepung kita itu akan menjadi gumpalan-gumpalan karena air terlalu panas. Oke, pastikan dia betul-betul sejuk. Gula merah tadi sudah sejuk. Oke, kita tuangkan ke dalam tepung. Kemudian kita akan adunkan menggunakan, sama ada sekiranya Anda mempunyai mesin mixer ini. Oke, untuk memudahkan bolehlah Anda gunakan. Sekiranya tidak mempunyai mesin ini, kita hanya boleh menggunakan penyenduk nasi pun boleh, tidak masalah. So, untuk mempercepatkan kerja, saya akan mengaduk menggunakan mixer ini. Kita akan adukkan secara rata. Oke, dan beginilah bentuknya. Oke, kecairan pada tepung ini sepatutnya seperti ini. Oke, tidak terlalu cair dan tidak boleh kental. Oke, kalau terlalu cair, penyiram kita tidak akan jadi. Oke, beginilah kecairan. Dan lepas ini tepung ini saya akan masukkan ke dalam botol. Penyiram ini saya namakan sebagai penyiram botol, sebab saya akan perapkan dia dalam botol selama 8 jam. Oke, hasil daripada adukan kita tadi, dan saya telah letakkan di dalam botol. Oke, seperti ini, dan saya namakannya sebagai penyiram botol. Oke, saya akan perapkan penyiram ini dalam botol ini selama 8 jam sebelum kita boleh memasaknya. Oke, kita perlu perapkannya selama 8 jam. Oke, sekurang-kurangnya. Dan ianya dalam botol ini boleh tahan sehingga 1 minggu. Oke, apabila kita simpan di dalam peti sejuk. Oke, kita masih boleh pakai dalam masa 1 minggu sekiranya kita letakkan di dalam peti sejuk. Oke, minyak yang perlu sedang-sedang, tidak boleh terlalu banyak dan tidak boleh terlalu sedikit. Kemudian api juga, oke, api tidak terlalu besar ya, pastikan api itu tidak terlalu besar, karena bila terlalu besar penyiram kita akan cepat hangus dan tepi dia tidak akan menjadi. Oke, sudah kelihatan seperti ini, ada tepung keluar dari sini. Ini bermakna adonan kita sangat tepat. Ini adalah penyiram yang telah saya adunkan semalam, dan pagi ini saya telah memasaknya untuk sarapan. Selamat mencoba. Sekian video perkongsian saya untuk kali ini. Harap video ini bermanfaat kepada Anda. Sekian, terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Oke, sekian dulu video saya untuk kali ini. Terima kasih karena mengikuti channel saya, Anak Kampung. Jangan lupa tekan like, subscribe, dan tekan lonceng untuk mengikuti video-video saya seterusnya. Terima kasih. Tuhan memberkati.